Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borcam dolusu, fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifim var. Daha önce denemediğinizi düşündüğüm bir tatlı, denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Lezzeti gerçekten muhteşem oldu, hazırlaması da çok kolay arkadaşlar. Kalabalık gelen misafirlerinize, ani gelen misafirlerinize de şipşak hazırlanabilen harika bir tatlı tarifi. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak 6-7 adet orta büyüklükteki havuçlarımı uygun bir tavamın içerisine alıyorum. Havuçlarımı rendemle rendeledim. Daha sonra üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 ml. Ocağımın altını açıyorum ve arada bir karıştırarak havuçlarımı güzel bir şekilde pişiriyorum. 10-15 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi arada bir karıştırarak pişirelim. Son aşamada havuçlarımızın bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra ocağımın üzerinden alıyorum ve bir kenara koyarak ılımasını bekliyorum. İlk sıcaklığı çıkana kadar, ılıyana kadar bekleyelim arkadaşlar. Beklerken ben de bisküvilerimi ve cevizimi hazırladım. Ilıdığından emin olduktan sonra içerisine 1 su bardağından az bir miktar eksik iri kırılmış cevizimi ekliyorum. Fındık da kullanabilirsiniz. Ceviz veya fındığınız yoksa eklemeden de hazırlayabilirsiniz. İçerisine elimle kırmış olduğum petibör bisküvilerimi ekliyorum. İlk etapta bir miktarını ekledim ve az bu şekilde karıştırdım. Daha sonra kalanını da ekleyip elimle karıştırmaya devam ettim. Elinizle karıştırması daha kolay oluyor. Birbirine malzemeleri daha güzel yediriyorsunuz. Tarifimde toplamda 2 paket sade petibör bisküvi kullandım. Farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir miktar karıştırdım. Daha sonra elimle güzelce yoğurarak malzemelerimin tamamen birbirine karışmasını sağladım. Hazırlarken bile kokusu gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekledim. 2 paket sade petibör bisküvi kullandım. Tatlımı hazırlamak için bu arada büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Ölçüleri de büyük boy borcama göre verdim arkadaşlar. Farklı borcamlarda veya farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz. Ölçüleri azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz. Hazırlamış olduğum havuçlu kısmımı borcamın içerisine aldım. İlk etapta borcamın alt kısmına çok az bir miktar Hindistan cevizi serptim yapışmaması için. Serpmeden de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapışmayacağını düşünüyorum. Üst kısmını elimle bastırarak bu şekilde güzelce düzeltiyorum ve bir kenara alıyorum. Üst kısmı için muhallebimi hazırlamaya geçtim. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişastamı alıyorum. Tariflerimde buğday nişastası kullanıyorum. Sizler mısır nişastası kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Kuru malzemelerimi bir miktar karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre soğuk sütümü ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar muhallebimi pişiriyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ve 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Yağım eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra muhallebimi ocağımın üzerinden alıyorum. Muhallebimin kıvamı da çok güzel oldu. Muhallebimizin soğumasını beklemiyoruz. Hazırladıktan sonra hemen havuçlu bisküvili tabanımızın üzerine muhallebimizin hepsini döküyoruz. Her yerine eşit miktarda muhallebimi dağıtıyorum ve üst kısmını güzelce düzeltiyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve en az 1 saat kadar buzdolabımda tatlımı dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz.
Soğuduğundan emin olduktan sonra buzdolabımda yeterince dinlendirdikten sonra üst kısmı için krem şantimi hazırlıyorum. Üst kısmı için 2 paket sade toz krem şanti ve 1,5 su bardağı soğuk sütümü uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar güzelce çırpıyorum. Büyük boy dikdörtgen borcam kullandığım için krem şantimi de 2 paket kullandım. Küçük borcamda hazırlarsanız 1 paket de yeterli olacaktır arkadaşlar. Güzel bir şekilde çırpıyorum ve koyulaşmasını sağlıyorum. Bu kıvama gelmesi yeterli. Hazırlamış olduğum tatlımı buzdolabında dinlendirdim ve buzdolabından çıkarttım. Krem şantimin hepsini tatlımın üzerine alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda krem şantimi dağıtıyorum ve üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. En üst kısmını da Hindistan cevizi ile kaplıyorum arkadaşlar. Tatlımın her yerine gelecek şekilde Hindistan cevizi serpiyorum ve tamamını kaplıyorum. Hindistan cevizi kullanmak istemeyenler bu aşamadan sonra servis edebilirsiniz. Farklı şekillerde de süsleme yapıp servis yapabilirsiniz. İlk etapta ben Hindistan cevizi ile tamamını kapladım. Tarife tam uyarak bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Hindistan cevizi de bu tarife gerçekten kat kat lezzet kattı diyebilirim. Tamamen Hindistan cevizi ile kaplıyorum ve tatlımı dilimlemeye geçiyorum. Bu şekilde dilimliyorum. 24 kişilik tatlı elde ettim. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da dilimleme yapabilirsiniz. Her dilimlediğimde görüntü açısından malzemelerimin birbirine karışmaması için bıçağımı temizliyorum. Üst kısmını süslemek için de benmari usulü eritilmiş sütlü çikolata kullandım. Çikolatamı öncesinde erittim ve soğumasını bekledim. Tamamen soğuduktan sonra her bir tatlımın üzerine sıkma torbamla bu şekilde sıkıyorum. Bir paket sade sütlü çikolata kullandım. İçerisine 1 tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Benmari usulü eridikten sonra tamamen soğumasını bekledim. Tamamen soğuduktan sonra tatlılarımın üzerine bu şekilde sıktım. Süslemek için dediğim gibi farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Süsleme aşamaları tamamen sizlerin tercihi. Ben süsleme ve lezzet olarak da çikolatayı bu tarife çok yakıştırdım. Son olarak üst kısımlarına Antep fıstığımdan birer miktar serptim ve süsleme işlemini de tamamlamış oldum. Tatlım bu aşamadan sonra servis etmek için hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle büyüleyici, lezzetiyle de herkesin damaklarını çatlatacak harika bir tatlı oldu. Şimdi tatlımdan sizlere spatula yardımıyla çıkartarak iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Daha sonra tadım testi yaparak kıvamına da birlikte bakalım. Dediğim gibi borcamımıza da kesinlikle yapışmıyor. Bu şekilde porsiyonlu kolay bir şekilde servis edebiliyorsunuz. Hazırlamış olduğum tatlımın son aşamada iç görüntüsü de videoda gördüğünüz gibi. Kat kat lezzetli bir tatlı oldu. Bir dilim daha çıkartarak bir dilim daha göstermek istiyorum. Dilim dilim servis edebileceğiniz kat kat lezzetli harika bir tatlı tarifi. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tadım testi yaparak tatlımızın birlikte kıvamına bakalım. Yumuşacık bir kıvamı var ve gerçekten lezzeti muhteşem arkadaşlar. Sizlerin de evinizde havucunuz varsa ve değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde bir borcam dolusu tatlı hazırlayabilirsiniz. Daha önce denemediğinizi düşünüyorum ve kesinlikle denemeniz gereken harika bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Beni nereden takip ettiğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tatlı veya tuzlu tarifleri de
yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.